Good morning, sob manu ke. Church te ahi kena ase de. Etu moikhan laga church ase. To aji Sunday program chutu ekta ase. To etu karne he olop arrange kurina rakhi dishe church to. To etu jaga nathaka karne he ase moikhan na. Church to huru ase. Aro manu bi eman nathake. Kitiaba kitiaba 10 jon nohole 15 enai thake. To aro moikhan bi jaga notun pra aha karne he ki kobo, church laga saman bi aro etia tak yate ase, kunuba yate ase, kunuba yate ase, ula nai aro na. Kun bi time napai. Sob manu tate tate birai thaka karne he to aji Sunday olop program chutu ekta rakhi kena ase, etu karne he olop chair khan toh olai kena saman bi aro olabole time he nai. Aro saman bishi olabo koile bi jaga bi nai na church laga, etu karne he hymn book khan aro Bible khan olop olai dishe. Etu ase aji etu program tu moikhan yate ekelage thaka sathi ekta kali tai yate pra jai ase. To iman sal ekelage thakishe, to tai nimite na olop program chutu ekta rakhina ase moikhan pra 6 baji te. To etu hoile bi ekelage yate moikhan kiman jon ase, 10, 15 jon na, etu khan sob manu mili kena ahi kena tai laga program to attend kuribole enaka program chutu ekta banai na ase de. To sabi church to enaka ase, etu moikhan etia next Sunday para to hodai moikhan bi church lobole koshish kuribo. Etia taratari moikhan bi yate notun jaga te aha karne he time bi napai kena ena bohi ase. Taratari na sob manu nijor nijor kam te busy. Bahar jabo, ahibo, tate ekdum busy ase. Camp bitor te he naboi. To enaka ase de moikhan la church to he. Ekdum jaga nai na, aro saman bi olai le bi kote rakhibo etu bi ase. Ekdum jaga nathaka para bishi diktar. To enaka ase de. Bye bye.